US drone crash ki matung Yamna Tangna US Amasung Russia military ship sing Wari Sannakhre Crimea manak naksina military drone sing paisilakpa na lan gi khudong thiba hengadan gani haina Russia na Washington da warning tawkhre nakal amarom dana US ki military drone adubo Russia gi jet sing na thatpa du Moscow gi hena sathi balisad adu utle haina Washington gi makok thongba general aduna haikhre Black Sea gi mathakta US military drone adu crash tawkhibage nongan bada US amasung Russia dage defense minister sing amasung military chief sing na ngahan yumsa kaisa numita Yamna Tangna telephone do Wari sanaba mapangthokhe Moscow gi defense minister Sergei Shoigu na mahaka famana ba US ki Lloyd Austin da America gi drone aduna Crimea torbanda paisilaki badu Yamna kai hobagi mawong ne maduna Black Sea zone da lan hengalalakpa yai haikhe asigumba phibam amada ohelakpa ibasida Russia na thawai yawba leite adubu tungdade sanaba chang amada thabak lokhalakani amasung laibak ani asina crisis ki matam amada communication gi military line sing leiba yawna khwaidagi wangna mathau masak khangbaga loinana thabak tawgadabani haina Russia gi defense ministry gi statement aduna makha takhe nakal amarom da Russia gi armed forces singe chief of the general staff Berle Gerasimov ka tongan ba telephone do Wari sanakhiba US ki chairman of the joint chiefs of staff general Mark Milley galoina na US Defense Secretary Austin galoina na Pentagon da pangmi singge mangda unakhe Russia na thatkiba du mahang na yaning da ba phongdokhibra haibadu yauna telephone da Wari sanakhiba du ge marik sumba ma piyu haibada Austin na yakhide adubu US na international law na yaba maphamda makhata na paina bagi aning balay amasung safe amasung professional mawong da Russia gi military aircraft operate tawna ba demand tawkhre haina pawgi mifam aduda mahang na phongdokhe US military na haikhe Russia ge Su-27 fighter plane anina laibak pokpa numita US ke MQ-9 Reaper drone aduna Black Sea gi international waters ki mathakta reconnaissance mission ama chatharingai da changsilaki haikhe fighter sing aduna drone adubu ayet papiki amasung drone adugi propeller ama sokhidringai gi mamangda fuel kapthoraktuna madu samudra da crash tawhanki haikhe Russia gi matungin na thengai na balai khide Russia gi airspace manak naksinna atamna na amasung kai hogduna paisilaki ba lalong sing adu tawkhibagi matung drone adu crash tawkhibane madu identify tawna ba Moscow na makhoi gi fighter jet sing tharakhibani haikhe Black Sea gi mathakta US Air Force ke drone ama Russia gi fighter jet amana thatkhibagi video ama ngarang US European Command na phonglakre Twitter da thagatkhiba footage aduna US ki MQ-9 drone adugi tungda Russia gi jet paisilakpa amasung drone adugi mathak phauduna maduna paikhibada fuel thadaba hauba du utle Russia gi jet aduna fauduna paikhibaga video transmission adu ngahak lepkhe matang adu da drone adu ge propeller adu chapchana hanagi phibam da leiba ukhi amasung Russia gi jet aduna second kharagi tungda anirak suba oina drone adu tamna changsilakpa haukhe amuka na maduda fuel haitharakhe ani subagi lalong adugi matung US drone adugi propellant sing adugi manungdagi ama sokpa ukhe US ki MQ-9 Reaper hairiba drone asi karamba makhalgi no US Air Force amasung masibu sariba General Atomics tagi pawda yumpham oiraga drone asida sophisticated camera sing sensor sing radar sing yaure pung kun mari hena foot lising yang khai phawba wangna paiba ngamme foot kunthra taruke wingspan ama lay Honeywell engine ama pale fuel pound lising ahum ga chamapan puba ngami amasung through air speed not chaniga ni fuge speed ama da chatpa ngamme sahi tara taruki mamang da Air Force da piki ba MQ-9 Reaper sing da air to ground missile sing gumba khulai sing su pansen bayai masigi drone makhalase US Department of Homeland Security NASA UK Royal Air Force Italian Air Force French Air Force amasung Spanish Air Force na laikhre